Gumlam lam makaipi, tu tampi, tu panin ah kipawlnate pawlsak kik zel a, i kipawlna bang hangin kinei hiam, i ngimna le mimal member lute i phattuamna bang hiam cih khat veivei zong i kiphawksak zel, i kipulak zel kul a, tua hi kei leh khat veivei bang hangin Thalmual innkuan member lut thu sese hiam cih hong zong thei manin ah tua i bangin khat veivei i kipulak zel thu. A masa pen in ah i lam edet i ngahlah mahmah hi. I sem kum thak Pasian in i ciang tumpi maina lungdamna Pasian kong ko i zan ah. Mai hi. Inn a mun pen ZAM tungah kinei in ah, thu kikupna masa pen leitung bup Thalmual innkuan vai, leitung bup Thalmual innkuan kipawlna vai tawh kisai in TIM, TIM te thukimna tawh thulu dingin leitung bup Thalmual innkuan hih ding kithukim hi. Ngimna khua le tui khantohna le Thalmual suantate kibung khatin na lianpi sep zawh nang. Fundraising tawh kisai, fundraising tawh kisai in ah USA lam ate thu ngaih kawl phot ding cih kithukim hi. Siang Tuan in tam zaw sak hi. Lungdam hi.